San Lucas 1. Patgek at Teofilo. Adun ti nagsurat may papan kadagiti napaspasamak kada tayo. Kas nadamag tayo kadagiti nakakita, kadagitoy manipod ididamo ken kadagiti nangikasaba iti mensahe. Kalpasan ti panangadal ko anaimbag kadagitoy manipod panangrugida, napanunot ko nga isurat ken ka iti naurnos a pakasaritaan da. Kahit kung amin amaamuan ti amin a kinapudno may papan kadagiti amin a naisuro ken ka. Idi ani Herodes ti ari ijay Judea, at tapadi ngagnagan Zacarias, akameng ti bunggoy dagiti papadi nga ipangulwan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na, nagtaod met iti kapututan ni Aaron apadi. Iti imatang ti Dios, nagbiag asililinteg dagiti agasawa. Awan pagkurangan ti panangtungpalda kadagiti amin a paglintigan ken bilin ti Apo. Awan anak da agsipod ta lupes ni Elizabeth. May sapay lakay ken baketdan. Iti may sangal daw dimteng ti batang ti bunggoy ni Zacarias nga agserbi iti templo. Ket madama nga aramiden na ti rebbeng na akas padi. Kas kadawyan kadagiti papadi, nagbibinunot da no si asino ti sumrek iti templo ti Apo amang puor iti insenso iti altar. Napagasata ni Zacarias ket simrek iti templo ti Apo. Bayat ti pannakapuor iti insenso iti unig, agkarkararagmet dagiti tattao iti ruar. Maysa nga anghel ti Apo ti nagparang ken ni Zacarias. Nagtakder iti makannawan ti altar a pakapupuran iti insenso. Nariribok ni Zacarias idi makita na ket nagbuting iti napalalo. Ngem kinuna ti anghel kenkuana, di ka agbuteng Zacarias, impangag ti Dios ti kararag mo. Aganak to ni Elizabeth nga asawam. Lalakin to ti anakyo ket panaganam to iti Juan. Agragsak kanto iti kastaunay ket adunto met ti agragsak iti pannakaipas ngayna. Ta naindaklan to a tao iti imatang ti Apo. Masapol adinto uminom iti arak wenno uray anya makabartek. Mapnon to iti Espiritu Santo uray addapay laang iti tiyan ket adunto kadagiti Israelita ti pagsublen na iti Apo a Dios da. Umununan to a maibaon ngem ti Apo. Nabileg ken man nakabalinto akas ken ni Propeta Elias. Pagtutunusen nanto manen dagiti amma ken dagiti anak. Pagsublen nanto iti kinalinteg dagiti nasukir. Isagananan to dagiti tattao a maipaay iti Apo. Kasanunto ti pannakaamok ang mapasamak daytoy, sinaludsod ni Zacarias iti anghel. Lakayakon ket bakit metten ti asawak. Siak ni Gabriel kinuna ti anghel. Agserserbiak iti imatang ti Dios a nangibaon kanyak a makisao ken mangidanon ken ka iti daytoy adamag. Ngem di kamet mamati iti mensahe a matungpal to iti naituding a tiempo. Kaputa di ka mamati, agumel kanto ket di kanto makasao agingga iti aldaw a matungpal dagiti sinaok. Kabayatan na, mas daaw dagiti tattao nga agururay ken ni Zacarias agsipud ta nabayag unay ti kaaddana iti templo. Idi rumwar saanin ang makasao, ket daytoy ti nakaamuanda nga adda nagparang kenkuana iti templo. Gaputa saanin ang makasao, nagsensenyas latan kadakwada. Nagawid ni Zacarias kalpasan ti batang na nga agserbi iti templo. Iti saan ang mabayag, nagsikog ni Elizabeth nga asawa na. Ket 5 a bulan adi rimrimwar iti balay. Kamaudyanan na, tinulungan na ti Apo kenkuana kinuna ni Elizabeth. Inikatnan ti pakaibabainak iti imatang ti tao.
Iti may kaynem nga bulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel, amapan iti maysa nga ili iti Galilea, a managan Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a birhen a naitulag a mayasawa iti lalaking agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni Ari David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria, ket kinunana, kapya kuma ti addaken ka, agragsak ka, tagtaeng ti apo ken ka, ket naindaklan ti bendisyon na. Napalalo ti panakariribok ni Maria iti insao ti anghel. Anyang katati kay papanana daytoy, kinuna na iti bagina. Ngem kinuna ti anghel kenkuana, di kagbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Dios. Agsikog kanto, ipas ngay munto ti maysa a lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Naindaklan to, maawagan to iti anak ti kangatuan, pagbalinin to ti Apo Dios nga ari, akas ken ni David a kapuonan na. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano a maramid daytoy idinto a maysa ka birhen. Umaytoken ka iti Espiritu Santo, insungbat ti anghel. Salinungan na kanto iti pannakabalin ti Dios. Daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing, ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a lupes. Masikog nupay bakit unayen. Innem a bulanen ti sikog na. Tawan ti saan nakabailan ti Dios nga aramiden. At tuyak nga dipen ti Apo kinuna ni Maria. Maaramid kumakanyak kas insaom. Ket pimmanaw ti anghel. Iti saan a mabayag, nagrubwat ni Maria, ket nagdardaras anapan iti maysa nga ili iti kabambantayan ti Judea. Napan iti balay ni Zacarias, ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anang ngeg ni Elizabeth ti kablao ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babae impukkaw na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay munto. Anyan apan nakapadayaw ko ta umaynak sa rungkaran ti ina ti Apo. Ta apaman anangag ko ti kablao mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko gapu iti ragsak na. Wen, nagasat ta mamati ka, amatong palto tinsauken ka ti Apo. Kinuna ni Maria, toy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak toy kararwak, gapu iti Dios ang mangisalakan kanyak. Tanalagipnak, siyak ananumo nga adipen na. Ket manipod ita, awagan dakto anagasat dagiti amin na tattao. Gapu kadagiti na indaklan a bambanag nga inaramid kanyak ti man nakabalin a Dios. Nasantuan tinagan na, kaasyan na dagiti agbuteng kenkuana, manipod iti maysa a kapututan agingga kadagiti sumarsaruno. Imparang nati pannakabalin ti takyag na. Ket winarawara na dagiti natangsit at tattao ken amin agandatda. Inikkan na dagiti mannakabalin nga ari iti trono da. Inikkat na dagiti mannakabalin nga ari iti trono da. Ket intanok na dagiti nanumo. Pininnek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti Karina kadagiti ammatayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ket nalagip na akasyan ni Abraham. Ken ti amin akapututan na iti agnanayon. Agtalo a bulan ang nakipagyan ni Maria ken Elizabeth. Kalpasan na nagawid ijay balayda. Dimteng ti panaganak ni Elizabeth ket impas ngay na ti maysa nga ubing a lalaki. Nadabag dagiti karuba, ken kakabagyan na ti nakaskas daw a kinaimbag ti Apo kenkuana. Nakipagragsak da amin kenkuana. Idi 8 nga aldawnan ti maladaga, napanda pinakugit. Kahit da kumang panaganan iti Zacarias kas ken ni amana. Ngem kinuna ti inana, saan? Juan ti may panagan kenkuana.
Ngem awan met ti kabagyam nga agnagan iti kasta, kinunada. Sininyasan da ni Zacarias tapno amwen da ti ket na amay panagan iti ubing. Dimawat ni Zacarias iti pagsuratan. Juan tinagan na, insurat na. Anyan asid daaw da amin. Iti daytamit la kanito, makasauman ni Zacarias, ket indaydayo na ti Dios. Nagbuting dagiti amin nakarubada, nagwaras, ti damag maipapan kadagitoy abambanag, iti amin adiso ti kabambantayan ti Judea. Anyan tungata ti pagbalinan daytoy nga ubing, kinunkuna dagiti amin a nakadamag. Nalawag ngamin nga adda ken kuana ti pannakabalin ti Apo. Napno ti Espiritu Santo ni Zacarias nga ama ni Juan ket imbagana ti mensahe ti Dios. Madaydayaw ti Apo a Dios ti Israel. Immay na tinulungan dagiti tattao na ket winayawayaan na ida. Inikkan na tayo iti maingel a mangisalakan. A nagtawod iti kapututan ni David nga adipen na. Nabayagen nga imbaga na daytoy babain kadagiti nasantuan a propeta na. Inkarina nga isalakan na tayo kadagiti kabusor tayo. Iti pan nakabalin dagiti amin agumurgura kada tayo. Inkarina met akasyan na dagiti ama tayo. Ken laglagipen na tinasantuan at tulag na. Ti sinapataan na akari ken ni Abraham nga ama tayo. Nga ispalin na tayo kadagiti kabusor tayo. Tapno awan pagbutngan tayo ngagserbi ken kuana. Ket nasantuan ken nalinteg tayo iti imatang na kadagiti amin nga aldaw ti panagbiag tayo. Sika, anak ko, managanan kanto iti propeta ti Dios a kangatuan. Ta unakan to ngem ti Apo. Tapno isaganam ti pagnaan na. Ket ipakaammom kadagiti tattao a maisalakan danto. Babaen iti pannakapakawan dagiti basbasol da. Naasi ken naayat ti Dios tayo. Pagbannawagen nanto ti pannakaisalakan tayo. Ket manipud sa dilangit, silnagan na dagiti agbibiyag iti kasipngitan ni patay. Ket iturong na dagiti addang tayo iti dalan ti kapya. Dimmakkel ti ubing ken pimmigsa iti espiritu. Nagnaed ijelet ang agingga iti aldaw a panagparang na asilalatak kadagiti tao ti Israel.